Minister Shri Animesh Debbarma ji, tei bebak dignitaries, chini hani wngthung, regional ni wngthung, tei ani khajani takhuk tei bukhuk song. Ang tini belai kheno tongthogo, tamni hinba chini ha bubagra, chini Tripura Motha, tei norok ano mo platform rimani bagwi, ha tei dophani bagwi samung khlainani. Ang sio, tini ang politics o join khlaimano nugwi kwbangma bororok chajakya wngwi mano. Phiyaba politics ang tini ya, politics ang 1997 ni simino khlai phaikha. Puila swkang TSF ni bisingtwi student politics, aboni yagulo o silai twimani bisingtwi, and tabuk ang India ni constitution o twiwi ani paisukya samungno ha tei dophani bagwi khlai thanani ang tini oro phaio. Tini ang simiya, ani logi o 2641 borok bo phaio. And abo simiya, 900 je o jaga listed kwrwi bororok, borok bo Tripura Motha no join khlainai very shortly. A jaga voter bwswk tong, abo ang siya. Ang kubui phu Tipra hani halogo, je halogo chwng bubagra tongmani, chwng tini seleng wngkha. Je halogo chwng kwbang kuk tongmani, chwng tini microscopic minority wngkha. A jagao regional party jes khe bono nango. Aboni bagwino kwbangma offers, kwbangma request manmani yagulo phano ang regional party no tongnai hinwi ang chongkha. Phiyaba tabuk ani mokolo regional party kainwi tongo. Kaisa khe IPFT, tei kaisa khe Tripura Motha. Ani mokolo Tripura Motha bai IPFT no takhuk nwi hai khe se nugo. Kwbangma uansukmani yagulo o ang decision lakha je Motha bai ang thanai, je borok bai ang nukhung khanai, nukhung khawi ani nukhung hamnai, ani ha tei dophani samung tangwi mannai, a Mothao nang thanai hinwi. Abo wngkha Tripura Motha. And chwng tumung thansa tongkha hwnkhe, Kaitor tumung naikha hwnkhe, Tripura Motha je nai tongmani Greater Tripura Land o bo chwng success khlainai. Mo imang no chwng mwthwijaknai ya. Chini jora wngya phano, chini busukni jora phano wngnai, phiyaba salsa wngnai. Tini 2641 je bororok ang bai baksa phaikha, oro bwchajak tongo, ang bumung khuliya. Borokni respective constituencies rokni leaders bai borok thangwi malainai. And ang koinai Tripura Mothani senior leaders, senior workers, warriors rokno, borokno kolom kagojo simiya, phiya bai kha bai khuk bai khlaiwi yachaknani bagwi. Belai belai kheno hambai. Borok dopha ayuk lokthung. Motha Tripura ayuk lokthung. North East thansa ayuk lokthung. Hambai.